Como sabrán, recientemente Wano Rock acaba de anunciar que este 3 de junio hará un estreno oficial del último concierto en Tokio, a solo 5.000 yenes o $36, y viendo el calendario faltan ya solo 2 semanas para ello, pero algo que tengo que mencionar es que el setlist de esta última gira es la mejor recopilación posible de las canciones más populares de Wano Rock en Japón. Y viendo el setlist, pues tenemos canciones del primer y los últimos 7 álbumes de la banda, o sea 8, siendo el último concierto el mejor de todos. Es por eso que hoy hablaremos de curiosidades y también secretos de algunas canciones de esta lista. Empezamos con Memories, canción del álbum 35XXB, la cual no pensaba volver a escuchar de nuevo en Japón luego de que sea tocada por última vez en el año 2015, pero me equivoqué, ya que regresó 3 veces más en esta gira de domos. Memories, al igual que muchas canciones de su álbum, mostraron por primera vez una versión internacional, la cual hasta cierto punto nos mostraba la misma canción, la misma letra, pero con algunos segundos que cambian el rumbo y sentido de la canción. Como sabemos, más del 50% de las canciones de Wano Rock tienen que ver con situaciones recientes ocurridas con la banda o con algún integrante. Miren que ya salió Forever Us, que es dedicada a Toro y nos cuenta cómo se conoció con Aya, o eso parece. Y lo mismo sucede con Memories, la cual considero la canción que describe el álbum 35XXB en su versión japonesa, la cual nos cuenta acerca de la iniciativa de Wano Rock de cambiar e internacionalizarse y así renovarse para alcanzar sus metas. ¿Y no me crees? Solo tenemos que cambiar la perspectiva en la canción, ya que en la letra Taka nos habla que mirando al espacio exterior las puede ver brillar. Además que estas estuvieron ya brillando desde antes que ellos nacieran. O sea, ¿acaso nos hablan de simples estrellas del espacio o es solo relleno de la canción? Pues no, ya que el álbum 35XXXB fue uno de transición entre lo antiguo y lo nuevo en la banda, algo como un nuevo comienzo. Y esta canción tiene muchas referencias que están escondidas para que nosotros podamos interpretarlas a nuestra manera. Ya sea como canción de despecho o como canción del estado actual de la banda en el 2015. Así que haciendo un simple cambio de perspectiva de espacio exterior por el de entorno musical extranjero, la canción va tomando forma, ya que ambos conceptos nos muestran algo desconocido y fascinante, ya sea para el ser humano o para Wano Rock. Finalmente cambiamos estrellas o todo lo que brilla en la letra por estrellas del rock y tenemos una canción de conflicto, la cual es dedicada para ellos mismos como para nosotros los fans, pues nos dicen que necesitan cambiar para triunfar y que si no estás de acuerdo pues go on and fuck yourself. Ya que la meta de la banda siempre fue el extranjero. O sea, el Wano Rock del pasado es una memoria más y como dice la letra, así como las generaciones están cambiando, ellos necesitan hacerlo también. Despedirse del pasado, siendo ese cambio distinguible en los álbumes siguientes de la banda. Y bueno, recordar que en Linkin Park, Evanescence y otras bandas que fueron inspiración para que Wano Rock existiese, ya eran estrellas que brillaban y tocaban en vivo desde hace mucho tiempo. Como dice la canción, por ello para que Wano Rock pueda alcanzarlas necesita cambiar. Si desean pueden ver los subtítulos de Lunar por Sunset de Memories en versión japonesa en YouTube o ver el concierto subtitulado que está en Facebook para que puedan comprobarlo y vean el tremendo cambio de la letra. Mientras que en la versión internacional de la canción, esas partes añadidas en inglés cambian tanto el sentido de la canción que pasa a ser una simple canción de despecho para olvidar un amor antiguo o algo relacionado a ello, aunque la parte de la canción que nos habla del manual desactualizado también nos da la sensación de que debemos cambiar algo y renovarnos. Y este sería algunos secretos acerca de Memories. Espero que les haya agradado este video pequeño acerca de las canciones del Luxury 6 Setlist.
Así que sin más que decir, nos vemos el día de mañana o más tarde con más bueno rock. Gracias por ver, se me cuidan, bye bye.